Wel, ar nawr i mewn yn y canol o fusfedi 2024 ac dwi'n meddwl mae'r tymheredd yn dechrau i oegreddio, felly dwi'n meddwl yr yna'n gallu plygu canghennau o'r coedennau afalfan yma i'w hyfforddiannu i ystimo i lawr i creu ambell mwy o'r caiad fan yma, ond yn ytrach na defnyddio llinyn i glymu yr canghennau lawr gyda'r bon cwrdd neu'r canghennau arall o'r coeden, dwi'n meddwl dwi'n mynd yn gyntaf i defnyddio wieran fan yma rhwng yr coedennau ac wedyn i glymu yr canghennau i'r wieran fan yma. Felly dwi'n mynd i chwilio wieran o gwmpas yr bon cwrdd o'r coeden fan yma, fel hyn. Dwi'n meddwl mae'n well i mi os dyn yn gallu eu clymu nhw o gwmpas y canghennau, lle mae'r canghennau yn fforcio. Ac dwi'n meddwl y byddai hynny yn digon cryf i sefyll yn erbyn yr ystomydd. Ac hefyd, yr un peth gyda'r coeden arall yw clymu nhw o gwmpas y bas neu y welod o'r canghennau. Ac wedyn, dwi'n gallu glymu yr canghen fan yma i'r wieran gyda'r llinyn. Achos dwi'n meddwl mae'n well i defnyddio y llinyn sydd yn meddwl yn ytrach na defnyddio y wieran rhag ofyn i achosi unrhyw fath o niweidiad i'r canghennau pan y maen nhw'n yn tyfu yn y tymor tyfiant. Felly dyma'r clymu o'r cyntaf coeden wedi ei cyflawnwyd, sef yn gyntaf i chwyrlio y wieran o gwmpas y ffyrc i mewn yn y canghennau o'r dwy coeden, ac wedyn i glymu y canghennau gyda'r llinyn ar y wieran. Ac wedyn nawr dwi'n mynd i chwyrlio y wieran nesaf oddi wrth yr ail coeden i'r trydydd coeden fan yma. Felly dyma'r canlyniad. Roedd angen i mi i blethu y canghennau gyda ei gilydd yn ychydig hefyd, ac hefyd i'w glymu y llinyn rhyngddynt nhw. Dwi'n gobeithio fe fyddai hyn yn digon cryf i sefyll yn erbyn yr ystomydd i mewn yn y cynhaiaf a'r gaeaf. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn darlunio yn defnyddiol. Pidwch a'ch anghofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch ansawdd ac yn iach a hwyl.